Cleiron, fi. Osian dwi. Ar fi dwi. Croeso i clwb gwyrdd ysgol uwchradd Bodedar. Mae'r gang wrth chi yn yr holit yn ôl yma. Wrth i'n brwsir. Na nhw. Am yma. A ni. Beth o'n i'n gwneud hiw, de? Dyna hein yn ei gilydd. A wedyn roed nhw fyny ar y coed. A pan fath adar sy'n fel da ni'n mynd i gael ein? Robin felly. Robin goch ella? Ti'n tŵs Thomas Las e beth felly? Ie. So, mi ron i ryw hanner dwsin o hein i fyny rhwng bob man. Ie. Oce? Ydyn ni clirio fama fel bod ni'n gallu cael access i mewn i'r cael mewn cwpta. Mae nhw'n wedi iwsio'r cael nhw wedyn efo rhan o plannu'r coed felly. Mae'r rhoged wedi dechrau efo, fatha, neud i oriau bac mewn ffordd. A wedyn, ar ôl neud i oriau bac, maen nhw wedi aros ma wedyn, maen nhw wedi bod, tra rein nhw, dyn nhw'n siarad ffwtsbol, ond maen nhw wedi gwneud gwaith yn y goedwig ma, neud i gwaith yn yr ar polit yn ôl trwy'r adeg i mi. Ynddo, mae'n neisiach na fod yn dosbarth ynddi. So, dwi'n mwynhau fod yn awyr iach i. Coed Ceraint Dion, Llysia,